iTivi. Na yacamuni. Na yacamuni. Na yacamuni. Na yacamuni. Tudei. Sega ni veisau. Sega ni veisau. Na yacamuni. Na yacamuni. Io. Na yacamuni, Jisu. Me Ni bula, ni mataka vinaka tale mai na noda lewe ni lotu e Saioni. E ka dokai tale vei au meu kidavaki keda tale ena bogi ni Vukelulu nikua, ena yaca tale ni noda Turaga o Jisu Karisito, ena noda vuli Vola Tabu. Sega tale ga ni vakuai kina o kemuni na neimami na sema tiko mai ena online stream ni valenilotu e Saioni ena yakavi nikua. O ni sega ni guileca na vakanuinui vinaka, na veimasulaki, na gauna da curuma tiko qo ni da na lako sivia vata ni sa vukei keda kina na Kalou. Bera ga niu na mai vakaotiva tiko na ivakavuvuli ni plumb line ena ivola i Amosi na parofita, dua mada ga vei keda na masu ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Turaga, keimami cabora tale vei kemuni na neimami vuli Vola Tabu. Vakavinavinaka vakalevu Turaga ni se rogo rawa tiko vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na Kalou na domomuni. Vinaka vakalevu na Kalou na veiuciwai ni bula. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni dodonu, na nomuni dina. Keimami sa cabori keimami tiko kina na Kalou na yakavi nikua. Ena rua na macawa sa mai oti qo, sa kena ikatolu ni Vukelulu qo edai. Keimami vakadodonutaki keimami tiko kina ena nomuni vosa na Kalou. Ka keimami sa vakavinavinaka vakalevu na nomuni se vakaroti keimami tiko ga ena iotioti ni gauna oqo. Turaga, me kakua ni keimami bula ena taudaku ni nomuni vosa, me keimami cakacaka ga me vaka na ka o ni vinakata na Kalou. Keimami sa masu Turaga na daliga ni vakarorogo kece e sema tiko mai ena bogi ni Vukelulu nikua, ni vakarautaka na qele na Kalou ni yaloi keimami. Me lutu na nomuni vosa, lutu Turaga ni kena qele dina, ka keimami na cakacakataka tale ga Turaga. Kevaka e taura eso na vanua me keimami veisau kina, veisau. Kevaka e taura eso na vanua me keimami veivutuni kina, keimami na vakasukari keimami vei kemuni. Sa cava na betena me rawati vuravura kece na Kalou na tamata qai vakayalia na yalona ena neimami tawamudu koya sa voleka tiko vei keimami. Ni vakarokorokotaki kemuni sara ena neimami vuli Vola Tabu ena bogi nikua. Sa qarauni tale ga me nomuni duadua na vakarokoroko. Sa masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami vunibula dauloloma duadua ga. Emeni. Na ivola i Amosi na parofita na kena wase 7. Na vakatekivu na tikina e 7 me yacova na tikina e 8 kei na 9. Sa vakaoqo na ka sa vakaraitaka vei au ko koya, ka raica sa wavu tu na Turaga ena dela ni bai vakadodonu, ka sa dua na vatu ivakarau ena ligana. Sa kaya vei au ko Jiova, a cava ko sa raica, Amosi? Au sa kaya, e dua na vatu ivakarau. Sa qai kaya na Turaga, raica, au na viritaka e dua na vatu ivakarau ena kedra maliwa na noqu tamata na Isireli, au na sega ni vosoti ira tale. Ia, ena vakalalataki na veivanua cecere nei Aisake, na veitikina tabu tale ga nei Isireli ena vakacacani. Ia, kau na tu cake meu vala kei na mataqali i Jeropoami ena iseleiwau. Tou sa raica tiko ya na noqu sa curumaki keda tiko mai, sega wale ga ni bula e tautuba ko cavuti kina Aisake, sega wale ga ni bula ena loma ni soqosoqo lewe ni lotu, ya na vanua ni veiqaravi e kilai kina o Isireli, nodra qarava na Kalou dina duadua ga, qai vaka tale ga kina na itikotiko vakaturaga ni tui ni Jeropoami. Sa lave mai ni sa sega ni dua e bula ena ivakarau ni Kalou. Ko na ivakarau ni Kalou ko viritaka tu o koya me vakadodonutaki koya kina na tamata, e sa kani rawa ni sa sega ni dua e meet-taka na standard ni Kalou ko e vinakata o koya me ra bula kina. Koya a tekivutaka ga mai o koya ena ivakatekivu ni gauna. Sega ni se veisau, se koya tiko ga. Au sa qai mai vakaotiva tiko na vakasama na veiwekani ni dau digitaki na vatu ivakarau oqo me tara kina na vale. Au sa qai ni mai tekivutaka tiko na vakalailai na macawa sa oti, na vatu oqo e digitaki tale ga kina na quality ni taratara. Kevaka ga rawa ni vakalesui keda tale ena imatai ni Korinica na kena wase 10, me vaka na loloma ni Kalou sa soli mai vei au, me vaka na matai ni vale sa vuku. E cava cakava? Au sa viritaka tu na yavu, a sa tara kina e dua tani, ia na tamata yadua me sa lewa vinaka na ivalavala ni nona tara kina. Sa viritaki tu na yavu. Ia o iko ga turaga na marama, Saioni edaidai, vata kei au, daru digitaka vakavinaka na ivalavala ni nodaru tara. Baleta ni tukuna tiko na iVola Tabu, matai, kevaka o tara ena koula, ena qai tukuna mai ni sa vakatovolei. Kevaka o taratara ena siliva, ena tukuna mai ni sa vakatovolei. Kevaka o taratara tu ga ena comalai, kevaka o taratara tu ga ena qa ni sila, ena tukuna ni sa vakamai. Koya au sa vakamamasu kina niu mai vakaotivo tiko na vakavuvuli oqo vei keda edaidai, se tu tu na gauna au via kacivi Saioni tiko kina ena quality, ena itagede cake ni veiqaravi cecere vakauasivi ni da kila ni sa voleka na nona lesu mai. Kena ikarua oqo, vakauasivi ni da kila ni vosa na Turaga, o koya oqo mo dou qai vakatawa tiko, occupied until I come. Ena nomu wawa na veiwekani me baleta na tawamudu e vakarautaka na Kalou, na veika taucoko e vakarautaka tu na Turaga, e vakatau tiko ena ivalavala ni nodaru tara. Sa biuta oti o koya na vatu. Ia na nodaru taratara ena dela ni vatu oqo, me daru sa digitaka na quality ni veika kece na veiwekani, me kakua ni dua na ka e qai tukuna na gauna me qai vakatovolei kina, me sa kua. Au sa mai taura toka vakalailai vei keda na macawa sa oti na savasava. Nikua au na vinakata vakacava na noda talairawarawa ena vosa ni Kalou. Oqo e dua na quality vinakata me raica na Kalou. Au tukuna rawa oqo vei keda edaidai. Sa kila na Kalou, o koya turaga na marama, e dau vakarokorokotaki ira ga koya era dau vakarokorokotaka na nona vosa. Au taura mada vei keda e dua na iyaloyalo niu tukuna na talairawarawa. Au na kauta mai vei keda na bula nei Saula na tui. He is not a respecter of any person. O koya e lumuti iko, o koya e kacivi iko, o koya e vakabulai iko, o koya mai mate na veiwekani. Na gauna ga o sa digitaka kina mo muria e dua na sala sega ni vaka na plumb line, oqo na vanua drau sa veitalatala kina vata kei na Kalou. Rogoca oqo turaga na marama, matai ni Samuela na kena wase 15 na tikina e 22. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa kaya ko Samuela, sa vinakata li ko Jiova na isoro oqo vei Saula? Sa vinakata li na isoro kama kei na imadrali, me vaka sa vinakata ko koya na talairawarawa ki na vosa i Jiova? Raica, sa vinaka na talairawarawa ka ca na isoro, sa vinaka na vakarorogo ka ca na uro ni sipi tagane. Turaga na marama, me dua na tui, me dua ka a lumuta, me rawa ni kauta laivi na Kalou. Au via tukuna vei keda edaidai, io, e vaka kina na itekitekivu na veiwekani ni nona yali tani mai, baleta ni sa tukuni vinaka vua, o ira taucoko na Amelekaiti, kua ni dua na ka e vo, vakarusai ira. Na turaga oqo ni sa lai yaco, qai raica na veiwekani na totoka ni manumanu, qai via nanuma mai o koya me mai vakalomavinakataka na Kalou na veiwekani ena nona vakacabora na manumanu ko kau mai ya na isoro. Ni rogoca oqo turaga na marama, luve i Saioni, ena yakavi ni siga edaidai, se sega vakadua ni leqa na Kalou ena veika e vinakata o koya me tarai cake o koya. O koya e sega ni gadreva na nodaru cakacaka na veiwekani, koya sa vinakata ga vakalevu na daliga ni vakarorogo. Vinakata vakalevu o koya na veiwekani na talairawarawa ki na nona vosa. Sega ni leqa na Kalou na veiwekani ena manumanu yavaiva, sega ni leqa na veiwekani ena siliva kei na koula, sega, e nona o lomalagi kei vuravura. Vakacava o iko vata kei au? Se tu tu na lesoni na veiwekani ni taratara me daru taratara kina. Kila sa dau balavu mai na qai, a dau mai levu na ka na veiwekani da vakayacora, sa vaka e donu tu ga vei keda. Isa, ena yaca i Jisu, nikua ni sa rogo tu vei keda na vosa ni Kalou na veiwekani, rogoca, na plumb line qo me yavu taucoko tiko ga ni nodaru cakacaka. Kevaka sa tukuna na Kalou me kua, kua. Kevaka sa tukuna na Kalou biuta laivi, biuta laivi. Kevaka sa tukuna na Kalou na veiwekani me vaka na nona vosa, qai tukuna o koya vua na turaga oqo o Saula, sa vinaka na vakarorogo ki na noqu vosa, ka ca na isoro o vinakata mo mai cakava vei au. Vuli levu. Lesoni vakaitamera, e? Ni rogoca tale qo. E dua tale na material digitaki na veiwekani. Qo. Dua tale qo. Na vakatovolei ni yalodina, integrity. Na karua ni Samuela na 11, na tikina e 2. Ia ena yakavi sa tu cake ko Tevita mai na nona imocemoce, ka laki gade ena dela ni vale ni tui. A sa raica ko koya mai na dela ni nona vale e dua na yalewa sa sisili tiko, a sa mata vinaka sara na yalewa. Me vukei keda na Kalou na veiwekani. Me vukei keda na Kalou. The test of integrity. Vakacava na nomu dina? Vei keda na turaga vakawati, marama vakawati, me sa vukei keda na Kalou. Qo dua na veiwekani. Matai ni vakasama qo, qarauna vakavinaka na vanua o tu kina. Kakua ni o tu cala. Ni o sa tu cala, qarauna nomu ikalawa ena cala tale ga. Ni dodonu o koya me tiko na veiwekani ena ivalu. A cava qai lai sarava tiko vua na delavuvu? Sa rauta me raica tu na ka ca. Sa rauta me sarava tu na ka ca. Dua na ka au rogoca na veiwekani, me da veivakananumi kina. Baleta na gauna sa da bula donu, sa vaka mai ulubale tiko na gauna, na technology sa yaco mai qo, na ka sa access kina na tama na tina, na ka sa access kina na veiwekani, o ira na noda cauravou na goneyalewa. Au tukuna tiko vei keda edaidai na integrity ni turaga na marama. Me vukei keda na Kalou, turaga na marama, dua o koya e raica, dua o koya e kila, dua o koya e vakasarava vinaka toka. Kila na ka e liutaki Tevita na veiwekani, matai. Qai lai cala o koya na veiwekani vua na wati Uraia. Qai lai mocera na wati Uraia. Sega wale ga na ka na veiwekani, sega wale ga ni lai dauyalewa, qai lai vakavuna tale ga me vakamatei Uraia ena nona nakita. Test of integrity. Where do we stand? Ni vakarautaki keda na veiwekani na Kalou ena nona plumb line. Levu na itukutuku, sa levu na pornography, levu na veiwekani, na veika sa access kina na tamata. Me sa vukei keda saka na Kalou. Sa veisau na Kalou. O iko tiko vei iko na digidigi, o iko tiko vei iko na kaukauwa, o iko tiko vei iko na veiwekani na Yalo Tabu ni Kalou. Ni sa convict-taki iko na Yalo Tabu ni Kalou na veiwekani, ni sa vakadodonutaki iko ena ka o cakava, muduka, tarova, tinia. Kaukauwa cava e tiko vua na tevoro me mai liutaki keda tu vua na ka vakasisila? Kaukauwa cava, na cava o vinakata mo trade-in-taka kina na veiwekani nomu itutu vakaluve ni tui vua na so na ka ko sega tu ni kauta mai e dua na ka vinaka? Ni vosota va, e toso cake vakalailai na rogo ni domoqu. Au vinakata ga meu vakabibitaka na veiwekani. It's not only na veiwekani na vakatovolei ni noda talairawarawa, segai, noda yalodina tale ga. E a so na material e dodonu na veiwekani meda sa digitaka. Kakua ni nanumi iko ga, nanuma na nomu kawatamata muri mai. Nanumi ira na luvemu, nanumi ira na makubumu. Ena vukumu, au vinakata meu vakaitututaka kina, au vinakata meu tukuna vei keda edaidai. Sa kila, nomu kawatamata ni mataka ena vakavakalougatataki ena vukumu. You can't afford to make a silly mistake ena nomu gauna ni bula vata kei na Kalou. Sega wale ga ni vakatovolei na veiwekani, au taleitaka oqo. Vakacava na vosota vakadede? Vakacava, e dua na material vinaka na veiwekani ni noda taratara. Baleta na cava? Ena sega ni loga tu ga ni rosi na iqaiqai. Ena sega ni mudre vinaka tu ga na tokalau. Dua na siga ena mudre na vualiku. Dua na siga na veiwekani ena mudre na bati ni cagi tokavuki. Ko sega ni namakita. Au via kauta mai vei keda e dua na turaga oqo me ka ni vuli vei keda edaidai. Na veiwekani, kevaka o volavola tiko, vola Jope 27 na tikina e 3 kei na 4. Rogoca na ka tukuna na turaga oqo au taleitaka. Ni sa tiko e lomaqu na noqu icegu. Oqo, me va beka oqo na ka tukuna o Jope. Me na gauna taucoko o bula kina. Oqo na nona vakatutusa oqo na veiwekani, ena dela ni sa tu na ka dredre, ena dela ni vidikoso, ena dela ni sa yali taucoko na luvena, ena dela ni sa qili dravusa e tautuba, ena dela na veiwekani ni sa yali kece na nona iyau, ena dela na veiwekani ni sa vosa cataki koya na watina, ena dela na veiwekani ni sa sega na delavuvu. Rogoca na ka qai tukuna na turaga oqo. Ni se tiko e lomaqu na noqu icegu, kei na cegu ni Kalou ena qara ni ucuqu, ena sega dina ni vosataka na ka ca na tebe ni gusuqu, se cavuta na veivakaisini na yamequ. Da rogoca na mataqali vaqo, e vakaturui ni mata kila. Vakaturui ni mata sara. Me dua na ka taucoko, when all things fail. When everything me sustain-taki kina na nona bula ni sa sega ni tiko e ligana dua na kaukauwa. Me qai vakatusa e dua e sotava na ka dredre. Vaqo na veiwekani. What a quality. What a quality. Tamata nikua sa vakasaqara toka ga dua na ka lailai me katuba ni nomu curu tani mo kua ni lotu. Nikua sa vakasaqara toka ga na tamata e dua na ka lailai me kua kina ni o dina ena nomu qarava nomu itavi. Ke o biuta mada vakatikitiki na veiwekani na loma ni valenilotu, da suka mada na noda bula teveli ni veiqaravi mai vale. Sa vakasaqara toka ga e dua na ka na veiwekani me iulubale ni nomu biuta na watimu, nomu file-taka na divorce. Me ulubale na veiwekani ni nomu sega ni cakava na ka dodonu. Bai vica vakaulubaletaka vei keda na veiwekani na COVID-19 lockdown, me kua kina ni o qarava vakavinaka na nomu Kalou. Vakacava na turaga oqo? Biuti iko ena ivava nei Jope. I vei na vanua daru tu kina na veiwekani? Ni vakarautaki na veiwekani na ka dredre taucoko o curuma tiko qori, vata kei koya na qai yaco mai, ni se bera ni takali na nodaru icegu. Rawa ni daru vakatawana na veiwekani ena loma ni nodaru noke na kisi nei Jope. Ka ni vuli. Qai digitaka na turaga oqo na veiwekani me qarava tiko ga na Kalou. Qai digitaka na turaga oqo na veiwekani me vakatusa na Jope 23:12, sa dradraluka na qau kakana, sa kamikamica ga na ivunau ni gusumu ni Jiova. What a lesson. What a quality material to build. Talk about endurance. Tukuna na vosota vakadede. Tukuna na champion ni qarava na Kalou. Oqo e dua. Au sa nuitaka na vu ni yaloqu taucoko, Saioni, kei kemuni saka na luvequ vakayalo ni vakarorogo mai, taciqu vakayalo ni vakarorogo mai ena sala ni kakaburaki oqo, rogoca vakavinaka. Kakua ni o veisautaka na nomu digitaka mo qarava na Kalou. Baleta o koya e Kalou ni gauna vinaka, e Kalou tale ga ni gauna ca. O koya e Kalou na veiwekani ni bula vinaka, e Kalou tale ga ni tauvimate. O koya e Kalou na veiwekani ni vutuniyau, e Kalou tale ga ni dravudravua. O koya e Kalou ni lomalagi, e Kalou tale ga ni vuravura. Na Kalou tu veitalanoataka tiko oqo, ni tukuna o koya, au sa biuta na plumb line. Na tamata me vakarautaki koya ga kina. Sega ni se lekaleka na liga ni Kalou. Na veiwekani, qai lai wilika vakamalua. Qai tukuna na iVola Tabu ni qai vakalougatataki Jope vakalevu na Kalou ena nona bula e muri ka lailai na bula taucoko na veiwekani ni nona bula mai kina. Sa rauta ena mataqali vakatutusa vaqo. Keitou sa vakavinaka na veiwekani me totoka tu ga na ka kece. Qai ia tu kina na qaravi Kalou, segai. Vavei mo sa goleva mada, au taleitaka na marama ni Sarifaci na gauna sa mai tukuna kina na watina ni sa leqa na luvena. Qai vuki o koya, qai gole vaka ki Samaria me lai raica na parofita. Qai tukuna vaqo na watina, sa lialia, sega ni vakacegu nikua. Au qai tu i vei? Qai vuki na marama oqo, qai tukuna vua na watina, it's gonna be alright. Ia na mate sa tiko i vale. Oh, na mataqali vakatutusa ya. Sa rauta na veiwekani. Sa rauta ni bera na qai yaco yani. Sa vakarau mai na parofita. Dua na leqa. Na cauravou ga o ni a yalataka vei au. Baleta ni o ni curu noqu vale, qai sega ni dua na luvequ. Ia, e dua ga na ka e yaco mai na were. E tauvimate. Na veiwekani, ni sa vaya na nomu vakatutusa, na nomu vakararavi, ni sa vaya na veiwekani, nomu vakabauta mo vakatucaketaka ena gauna ni dredre. Ni o sa vakatusa na veiwekani ni sega na kakana, ni o sa vakatusa ni sega na ilavo, mo qai vuki o iko na marama, mo qai tukuna vei tamadratou na gone, e ta, na ka kece ena totoka ga. Ni sa tiko ga vata kei keda na Kalou, na ka kece ena rawa vakavinaka. Dua na material ni taratara vinaka na veiwekani, mo kakua ni biuta. Taura. Dua tale na material oqo na veiwekani, au vinakata meu vakananuma vei keda. Qo na vakatovolei ni noda vakabauta. Taniela 3:16, 18, e tiko kina na veiwekani o ratou na gone ni Iperiu. Au taleitaka na ratou vakatutusa, au taleitaka na ratou vakabauta. Oqo na veiwekani, oqo, eratou sa qai vosa ko Setareki kei Mesake kei Apeteniko ka kaya vua na tui, kemuni Nepukanesa, sa sega ni yaga vei keitou me keitou vosa vei kemuni ena ka oqo. Tikina e 17. Ke sa vakaoqori o koya na neitou Kalou, o koya keitou sa qarava, sa rawata me vakabulai keitou mai na lovo bukawaqa. Ia, ena vakabulai keitou mai na ligamuni na tui. Tikina e 18, rogoca. Ia, ke sega mo ni kila ko i kemuni na tui, ni keitou sa bese ga ni qarava na nomuni kalou, keitou bese tale ga na vakarokoroko ki na matakau koula ko ni sa vakaduria. What a confession of faith! Keitou sa digitaka na vakaitutu e qai tiko mai vua na vale ni tui. Na vakaitutu e qai tiko mai na veiwekani mai valelevu. Na dikiri sa volai mai ko Teri Cuva, lovo. Na dikiri sa volai mai na veiwekani. Kila na ka au qai taleitaka vei iratou na gone Iperiu. Keitou warai mada ga ni via solia kina me vakaoca na neitou vakasama. Sa rauta na veiwekani. Vakatakata na lovo. Vakatakata. Malumalumu. Lima. Malumalumu ono. Malumalumu vakavitu. Ena kena itagede duadua e caka na veiwekani. Viritaki yani. E warai mada ga ni dua na vuti ni yagodratou na veiwekani me kama. Qai iro na tui me irova yani na veiwekani. Sega li ni da biuta e tolu? E dua sa kedratou ikava sa vaka na irairai ni Luve ni tamata. Au tukuna ya, meu tukuna oqo na veiwekani. Sa kila, na gauna ni COVID-19 da curuma tiko qo, sa ivakarere. Na tamata sa rere. Au sa nuitaka na veiwekani, rogoca, ni na sega ni tosoya o coronavirus na nomu vakabauta na Kalou. Na iwali ni coronavirus e tiko vei Jisu Karisito. O koya na ikava ena loma ni lovo bukawaqa na veiwekani, o koya sa tiko vata kei iko ni o sa vakabauti koya. Au teri vinakata meu vakuai iko va O na ikanakana qo, rogoca, taura qo me nomu. Roma 8. Roma 8:11, dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu. Tukuna vaqo na iVola Tabu. Ia kevaka sa tiko vakadua vei kemudou na Yalo oqo, ka vakaturi Jisu Karisito cake mai na mate, na Yalo oqo ena vakaturi kemudou tale ga ena siga mai muri. A vakarau mo ciqoma na revelation, na veiwekani, e vakatavulici au kina na Kalou. Qo na veiwekani, na ka e vakavulici au kina na Turaga, vaka na dina ni tiki ni Vola Tabu qo. Au se cavuqaqataka mai na veiwekani. Qai vaka e ka vou. Qai tukuna tiko na kena vakavalagi qo. The same Spirit that raised Christ up from the dead will also raise you up from your mortal body. Qo na dina, na veiwekani, na immortal God me tiko vata kei au. O koya na immortal ga na veiwekani, qai vakatura cake o koya na veiwekani na Karisito, o koya sa mai tokara e dua na form ni mortal, vata kei iko, vata kei au, vakayago. Na veiwekani, qai tukuna vaqo o Paula vei iratou mai Roma, o koya na Yalo vata ya, o immortal Holy Spirit dwells in you. Qai cava e tukuna? Sa kila na nomu bula vakayago taucoko oqo, all your mortal life, o koya na vakaturi iko tiko ga. Sa kila ni sa lutu ko na yaloqu na veiwekani na dina ya. Au kaya na meu cici wavoki na veiwekani, baleta na cava? Ni sa kaukauwa ko tiko e loma, malumalumu ko tiko e tautuba. Ni sa kaukauwa na Kalou, koya e vakaturi au cake na veiwekani ena noqu bula vou, malumalumu na baca taucoko ena takoso mai ena noqu bula vakayago oqo, sa sega ni ko i au sa bula, na Karisito ga sa bula vei au. Vakacava nomu vakabauta? What a test. Sa kila na veiwekani ni sa tukuna na Turaga, kevaka ga e vaka na sore ni mosita na nomu vakabauta, o na tukuna vua na ulunivanua me toso, toso. As little as a mustard seed. What a material, veiwekani, me tou taratara kina. Qo sa ikavica tiko beka na veiwekani ni noqu cavuta na vosa qo. A kila na ka qai bolea tiko kina na Kalou, o koya na plumb line, qai bolea tiko kina o koya. Vakacava na quality ni vakabauta qo au na raica ena noqu lesu yani ena siga mai muri? Will I see faith? Ya me nomu. Ya me noqu. De sa mai yaco na veiwekani, na vakabauta sa tebe ni gusu ga. Na vakabauta sa raica. Segai. Na vakabauta na veiwekani, ya na kena vakanuinuitaki na ka e vakarautaka tu na Kalou. O kila, o kila, o kila. Na Kalou e se dina, dina tiko ga. Ena vakabauta na veiwekani, mo biuta na nomu comfort, mo qai digitaka mo vakararavi ena liga mana maroroya ga. Ya na vakabauta ko e vinakata na Kalou me tou tara kina na nona isoqosoqo lewe ni lotu. Ko ena lakova mai, sega ni tauvi duka se sanukinuki. That is the kind of material we need to build. Not only that, vakacava na vakatovolei ni yaloda? Sa kila na wase 5 tikina e 3 ki na 10, qai vakatusa i kea na Turaga na quality ni yalo, na beatitude. Ni vakarautaki na veiwekani, na ivakarau ni yaloda when come to the beatitude. How do we evaluate ourselves? E vakacava na noda vakarautaki keda? Qo, yalo malumalumu, humility. Vakacava na veiwekani? Qo, na dautagi. O, na yalo kaukauwa sa tu qo. Na yalo vakavatu sa tu qo. O, me sa vukei keda na Kalou na veiwekani. Baleta na dautagi na veiwekani, e rogoca na Kalou. Na yalo malumalumu na veiwekani. Na isoro na sega vakadua ni cata na Kalou. Raica na kena veivakalougatataki. Ya na tikina e 4, na tikina e 3, rogoca na tikina e 15. Kalougata na yalomalua. Kalougata. Vakacava na veiwekani na tikina e 6, e yalododonu. Na tikina e 7, na yalololoma. Na tikina e 8, na yalosavasava. Na tikina e 9, na dautataro. Na tikina e 10, na yalovosota. Me sa vukei keda na Kalou. Na quality ni yalo oqo vinakata na Kalou. Qai tukuna vaqo na Turaga, kevaka dou taratara i ke, kemudou na turaga, marama kalougata, o ira era tokara taucoko na quality ni yalo oqo. Too good. Kila me vukei keda, e, oqo e sega wale ga ni vakatavuli. Sega, ena vakatavuli sara ga me baleti ira na noda lalai, na luveda, na ivakatavuli baleta na noda veiwekani vakaveiwatini. Na vakacava e rawa ni da vulica me da galu mada ga? Ni dua na ka sega ni manata, ni dua na ka sega ni veiraurau. Can we just learn to be silent? Can we forgive? Those are the quality the Lord needs to see in these last days when he measure his people, Isaac. Tautuba, na veiqaravi e tautuba. O, na veiraravui, veiraravui, veiraravui. Ni biu mai loma ni soqosoqo lewe ni lotu. Au tomika cake e dua na talevoni na veiwekani, e mosi vei au niu rogoca na ka e tukuna na turaga na nona vakatusa me baleta na lotu. Qai tukuna vaqo o koya ena nona qiri mai vei au, sa dua na ka na balavu ni gauna. Qai tukuna vaqo o koya, au sa lotu tu ga i vale. Baleta na cava? Sa gaga na tamata lotu nikua. E dua na turaga lewe mai ni ekelesia, qai mai raici Jisu, qai mai sotava na loma ni bula vou na gaga. Au sa sega ni rawa ni sauma rawa vua dua na ka, au qai tukuna vua, au vinakata tiko mo qai mada ga mai lotu. Vei keda na luve i Saioni, o ni na raici koya na yakavi ni Siga, na mataka ni Siga Tabu oqo. Au sureti koya mai. Au vinakata tale mo mai masulaki koya. Me sa tekitaki vaya na veiwekani na yago i Karisito. Me sa tekitaki vaya na veiwekani na roka ni bula vaKarisito. Ena sega beka ni vutu na veiwekani, o yau na italatala ni Kalou e mositi au. Mosi. Me sa rokataki vaya na vanua veiqaravi kina ni gaga. Au nuitaka ni sega ni tiko na gaga. Au nuitaka ni sega ni tiko na poisoni. Au nuitaka ni sega ni tiko na liumuri. Au nuitaka ni sega ni tiko na yaloqa. Au nuitaka ni sega ni tiko na veiwekani na vakaduiduile. Au nuitaka ni sega ni tiko na roka ni yalo ya me da taratara kina i Saioni edai. Ke vakabauta tukuna emeni talatala. Vinaka vakalevu. Ke rawa ni toso tale na veiwekani na material. Qo dua tale na material qo, na vakatovolei ni noda dina. Na Cakacaka na wase 5, na tikina e 3. Kaya vaqo Pita, kaya vaqo Pita. Sa kaya ko Pita vei Ananaiasa, e vakaevei ni sa vakasinaiti iko na yalomu ko Setani? Oho! Ei, e warai vata ga ni dau veivakasinaiti na Yalo Tabu. O Setani tale ga e veivakasinaiti. Baleta na cava na veiwekani? Qo dua na ka e qai mai gusudrau, qai dua tani na ka rau lai cakava. Na veiwekani, rawa ni o vakalialia italatala Kani. Kua ni o kanaka mo na vakalialia na Kalou na Yalo Tabu. No, you can't do that. Vakalialia au na kena levu, that's okay. Qo na veiwekani, dua na iyaloyalo ni dua na marama, na veiwekani, e vinakata me qitotaka na Kalou. Qo e sega ni isoqosoqo lewe ni lotu na veiwekani, qo na isoqosoqo lewe ni lotu ni Penitiko au tukuna tiko edaidai. Na dina, the test of truth. Kila, au tukuna, kila na ka mositi au. Na veiwekani, kila au qo sa dua tani sara na level. Baleta ni sa yalataka o koya me lai volitaka na nona property, me qai mai solia taucoko na ilavo ni nona property. They already pledged that. Qai rau lai volitaka, yaco ka dina, ilavo levu, ni sa yaco ga rau qai lai veibuku. Qai tukuna o koya, gone, kua tale mada ni soli taucoko vua na Kalou na ka qori. Maroroi tale mada eso. Kila na cava, qai kila na Yalo Tabu. Dua na lesoni vakaitamera, rogoca na lesoni qo. Ka ni rawa, rau qai sega ni marautaka, rau qai sega ni bula me rau marautaka na ka rau vunitaka. Qai rau sega tale ga ni bula na veiwekani me rau marautaka na ka e vakarautaka oti tu na Kalou me baleta na nodrau investment ka rau via solia. They both miss out. E rau mate ruarua vakaveiwatini. Na test ga ni dina. Kila, au vinakata meu vakaitututaka, Saioni. Au vakaitututaka, ni rogoca vakavinaka sara na. Sa kila na ka o cakava, kevaka mada ga o rawa ni raica na tamata, au vinakata meu tukuna vei iko. Dua e raica toka na veiwekani nomu yalodina. Dua e raica toka na veiwekani nomu soli ka. E dua e saravi iko toka na veiwekani. Sega ni sosovu, sega ni moce. E nona vakaraica toka na Kalou na veiwekani nomu curu mai, nomu curu yani, nomu veiqaravi na veiwekani, nomu sasamaki, nomu tomika na benu. Dua e sega vakadua ni vakawaletaka, rogoca vakavinaka. Ena reward-taki iko tale ga o koya na veiwekani. Ni sa qai mai, baleta na cava? O iko sega ni cakava baleta na tamata, segai. O iko cakava, o vakarautaki iko na veiwekani baleta ni dua e vosa, qai vinakata koya na qaravi koya, me qaravi koya vakayalo ka vakaidina, vakasosomo vua na Kalou edai. That is the plumb line he's searching for in these last days. People to serve him in spirit and in truth, not like Ananias and Sapphira. Sad. Please, let me just conclude this. I want to be done. Na vakatovolei ni noda vakatutusa. Ena Cakacaka na kena wase 7, vola. 59, 60. Sitiveni. O, qai ni matai ni vatu, qai ni karua ni vatu, qai ni katolu ni vatu. Na veiwekani, sa kila na binibini vatu e lauviri kina, e yaco me kena ibulubulu. Qai lai wilika na vakatutusa nei Sitiveni, turaga na marama. Ni vosoti ira Tamaqu ni ra sa sega ni kila na ka ra kitaka. Qai tadola lomalagi. Qai raica ni sa dabe na liga imatau ni Tamana. O koya ga mai mate ena vukuna. Qai masulaki ira taucoko na veiwekani era tu ya. Vaka o iko vata kei au edaidai. Rawa ni daru vosota. Ni ra vosa ca na tamata, ni ra caka ca na tamata, ni ra vuki tani na tamata. That is a quality of material that the Lord wants us to build on. Na veiwekani, the confession of our tongue. Finally, and I close. 2 Corinthians 11:25, 24. Na vakatovolei ni noda veiqaravi. Au diva me balavu na veiwekani, au sa mai cava i ke. Talatala Pana sa na tomana vei keda na vakavuvuli ena macawa tu mai. Qo saka ga na veiwekani. Qo o Paula. Qai tukuna vaqo na veiwekani, au qai lai taura ga na tikina sara loma. Sa Viti au vakalima ko ira na Jiu. A sa tau vakatolusagavulu ka ciwa. Au sa warolaki vakatolu. Au sa vakaviriki vakadua ena vatu. Ena noqu veisokoyaki au sa mate vakatolu. Au a tiko ena waititobu ka bogi dua ka siga dua. Qai tomana na veiwekani. What a service! And one of the thing, one of the struggle, qai curuma o koya na veiwekani, qai taroga na Kalou, Turaga, cava tale e se vo vei au? Qai sauma na Kalou na veiwekani me mai tini kina na noqu vakavuvuli edai. Qai tukuna na Kalou, Paul, my grace is sufficient to you. Na veiwekani, luva taucoko vakadua na Kalou na ka rarawa, na ka mosi. Luva vakadua na veiwekani. Baleta na cava? Iko vata kei au. Kacivi kedaru na Kalou edai me daru nona ia ni cakacaka ni veiqaravi. He's counting on you and he's counting on me. May God richly bless Mount Zion and all our friends who are tuning in, in Jesus' name. And let's pray. Turaga, keimami vakasuka na vakarokoroko me nomuni duadua ga na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni loloma savu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, Turaga. Sa sega wale ga na Kalou ni oni viritaka tu na vatu ivakarau me baleta na tarai ni na taratara, Turaga, ni nomuni matanitu, sega yani, a material tale ga. Keimami sa mai cava tiko kina, Turaga, ena macawa oqo. Ni vakasaututaki ira na luvemuni, ni vakalougatataki ira, Turaga. Na daliga ni vakarorogo me lutu na nomuni vosa, na kena qele dina, bolei na yalo. Laveti keimami, Turaga, kei na dua na itagede me nomuni na vakarokoroko, nomuni na dokai. Turaga, ni bera mai na siga ni nomuni veivakarusai na Kalou, keimami sa vakarau tu na Kalou kei na nomuni lesu tale mai. Vakarokoroko, na vakalevulevui, na dokai, me nomuni taucoko na Kalou levu ni lomalagi, Jisu na neimami vunibula dauloloma duadua ga. Amen. Sa na mai tomana tiko vei keda na italatala Pana na noda vakatavuli ena siga Vukelulu na macawa tu mai, me yacova na noda qai veirogoci domo tale. Vakalougatataki kemuni tawamudu na Kalou. Ni moce mada.